Aswk doro khe suit kwchwi pailakha guys, naigradi. Malik no saya jar khe bo ma rwnai. Malik sikle khaimya khanai. Haba nokphang khanai si, hanwi Hindi bai saliya. So guys, tini hinkhe airport o phai sokphaijak Guwahati thangani hi. Emergency ani college ni pass out certificate rwna hwnkhe. So guys, nirok ang tabuk bor jaga phai tong nukha na, Maharaja Bir Bikram Airport o phai sokphaijak. Mane ang khe uansukgo ta Assam downtown o graduate wngmani, ang khe ani nogo pass certificate phai sokphaini hi chongmani. But miya phoro ang tan doi sokphailiya ba hi chini college o call khaigwi swngmani borok sakha ta, nini department go already ready si pass certificate tei mark sheet rok hwnkhe phaina phaidi hi. Hwnkhe ang miya phoro horo ticket taha, hwnkhe tini hwnkhe ang oro airport o phai sokphailakha ta, tani hwnmale official samungni bagwi ang ani pass certificate rok tei document rok nang tongkha hwnkhe ba, haini bagwi daiti daiti emergency ticket time phaikha ta. Hwnkhe nirok jodi ani channel o kwtal hwnkhe ani channel subscribe khaidi. Tani hwnmale hai naithok naithok majidar content rokni ano nuknai ta. Hwnkhe ang tini vlog tobo khai thangnai. Tini vlog belai interesting nai, nai tongdi. Guys, ek kand ho gaya mere saath. Nai do ang tini bus ko kaphro, bus ni seat kesema. Hwnkhe ba okha phro tomang paikha naigradi. Aswk doro khe suit kwchwi pailakha guys, naigradi. Omo bag tongsi, bag bol tongwi chole si ta. Hwnkhe guys, tabuk bisingo halaisinai, entry rwlaisinai. Bisingo thangwi thanda khe AC chai tongma chao. Tabuk khe bisingo phaikhe hai oro rest khai tongkha ta, ang 12ta o sokphailakha. Tabuk time bwswk tabuk nailaigra. 12:44, ani flight ni time hwnkhe 3ta, 2ta rogo bag check in ma khainai ta, hwnkhe tabuk 2ta kaya khoba, 1ta se kaya kho, hwnkhe hai tong tong nasing tong rw ta. Lai ani boarding pass. Tabuk khe finally airport o halailakha ta. Ta hwnkhe phai achuk phailakha ta ani seat o 22F. Tailang gana ro malha thik wngkha. Tailang gana ro mangwi chalha. Hindi rokno view phunuk kha tini hwnkhe. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. 1 hour later. So tabuk hwnkhe ang ani buphang noro Ruksarai noro sok paikhe mairok chalha, hwnkhe mairok chabai tabuk hai sa rest khai tongha. Tini airport ni phaiphuru lama rok hai hayama. Highway go lama rok swnai tong khe ba lama hayama ta, hwnkhe ba hai doi sok phailiya. Le. Nirok sini bai laha na. Ani first short film khaimani, short film ni nayok. Kheto chokjak khe norok nuknai, lockdown phuru chwng video khailaimani ta. Ani YouTube ni video o thangwi last digi naigwi di, nukhungni jwngjal title ni rojak ta. Khe nwng nirok bono sininai. Aphuru na nayok si hi. Omo khe ani buphayung ta totoi ni bwsala. Bo oro dogano samung khai ta. Hwnkhe kisa boni dogan tor khailagra ni. Tmarok ma thok nini dogano sagra di. Chini dogan go to chowmein, fried rice thung mango. Biryani bo mango chagani. Tei combo rice, mui kisa, mai kisa, bo hai khe mango mix khe. Tei kwbangma tongo momo rok. Boni mango. Bo hwnkhe age haini helper khe phaimani si, ta hwnkhe restaurant chaloknai head chef si wngpai siko. Aswk mane rank barwi thang hata. Boni zero ni hero wng hata. Ta hwnkhe bo si restaurant chalogo, hwnkhe yang hwnkhe boni helper masa tongo Nepali. Hi bolo. Sikkim se hai na? हाँ, सिक्किम। हाँ। Boni dogan to bahar o khe sana kisa phunugra di. Order khai go tak swnai phunuk ma kha mukha. Ulai tak swnajak hi swnajak ulai mo khe biryani ni bangwi Andhra style chicken biryani ni bang tok ha swnajak. Hwnkhe omo khe ulai chini staff ni chajaknai swnamani alu bai banda kopi. Omo bai ang tabuk mai chai pai dro. Hwnkhe chini swnajaknai khe ulai omo khe thapa. Gas hai khe rok hor swngnai boni. Hwnkhe oro khe tak mui rok tak sergwi tak twi phang ha. Example phunuk sina. Ulai hai khe khaina. Hwnkhe ayang phai. Ulai omo khe ghee. Omo bai khe India ni manwi swnago omo khe ghee. Thok use khaya. O ghee bai ser ta. India ni hwnkhe, India ni manwi. Hwnkhe omo khe mosola ule. So oro khe chini ni oro omo jira, omo dhania powder, omo moso powder. Tei rok kwbang tongo sotwi rok. Oro karai kotor hwnkhe biryani ni mai rwmani. Hwnkhe oro hwnkhe Hyderabadi dum biryani swnamani. Ule tak nai biryani no hwnkhe. Chini ayang Tripura go hwnkhe omo hai khe biryani swnamya. Wansa rok swnamani omo hai wngya. Tok ham bwtwi rok simi se lui rogo mai plain go hwnkhe ta ule omo hwnkhe soi Hyderabad ni biryani asol. Ta ayang video twi chagwi taste rok sikha chai phunukma phunuk tak tak phunuk. Bun atha bwsa se mai tongno. Leg piece. Leg piece ni ba ba bekreng simi pai pai ang kak gap kak gap. Ta oro tau hang kwrwi kha miya phano nuk phunuk swnai khai. Hyderabadi dum biryani kothokma se bo. Ha, omsa kwrwi kha bole. Aswk no guys, aswk dukan bo tor thaya ba. Omo no room tour. Chini hinkhe offline restaurant ya online si tak Swiggy, Zomato tei order khaigwi ma chanai jar. Offline achogwi chajaknai khe bo hai khe kwrwi. Hinkhe nini dukan Guwahati ni bor jaga kwrai location sai rwkha. Chini hinkhe Guwahati Beltola. Tiniali nearby, hinkhe Ojanta Park Road, area hinkhe Ellora Park. House number 12A, restaurant ni bumung wngkha Double Factory. Chini oro restaurant go kaitha ID tongo, kaisa The Bowl Factory, buni pore khe Drunken Walk, buni pore khe Laziz Biryani. Biryani ni extra ID tongo. Hinkhe chini Tiprasa tongnai rok nini dogan ni cha muchungla hinkhe bahai khe order khaina sagra le. Bo hai khe to borok Swiggy Zomato twi nai khe manai. Hinkhe Tripura tongnai hinkhe to Guwahati swkang ma phaigra nai buni pore. Ma order chasnai ta. Khaikhe hai khe phaigwi pa order ma rwnai bo hai wngnai. Hinkhe tak chini borok rok tongnai rok hinkhe order khaigwi kisa o instruction rok romaya de ba, aro bumung rok swigwi kobor rok bai rok hai kisa swk. Swigwi bo hai rok khe kobor rok bai swigwi rok khe kisa swk rok. Nirok ni malik no sayajak khe bo ma rwnai. Malik sikle khaimya khanai. Borok bo oro ni khai sanai hinkhe bo hai khe swi rwdi hinkhe ang nuk khe ang rw dam kom khe. Mane mane ek dam to same wngnai apha extra roi rok ma rwnai ha ta bai. Manwi rok kwbang khe rosnai ta. Hwnkhe guys, ang norokno sai khna rwgwrano. Angbo Guwahati o 5 bosor tong hamle na. Hwnkhe angbo oro tongo. Hwnkhe angbo o Hengrabari o tongphuru mane mairok sung chamaliya, o khuila ha, o khuisok la ha, hwnkhe angbo mane twi botol kaisa rok order khai rwnai ta. Hwnkhe ani buphayung saka ta, twi botol kaisa rok order khai rwdi he. Hwnkhe twi botol kaisa order khai la hwnkhe bo hai biryani rok kainwi kaitham chabai mekhe roi rw ta. Ang bwkhwk hapha nokphang khanai si, haino Hindi bai saliya. Hwnkhe bo ba khe sagwi. Dai. So guys, mwktwi phaila ha, kok salaite salaite ni hor thukla hamba. Tabok 3ta si kal ha, hwnkhe khana daiti bachai khe college o bo thangna nangnai hwnkhe. Hwnkhe tini vlog swngna swtwng jori nw video naithok ha, entertain wngjak ha hwnkhe please don't forget to like, comment and subscribe. Till then, tei kaisa vlog o norok bai malai sinai. Tata.